Hello guys, back to my YouTube channel, Khoira Singh, Goirigutuga KB Odisha. Lelebe 15 din hobaina ni gama etana. Ondo gama kete kanto ko odarena, kanto odar kete hane, asbestos ko rapudena ni. Ondo nel tale huju kana abu, sorkar te wa kaki nama kat ge ni. Bahut dukh re bisoy. Ondo hasu re mena kina. Ondo 6 mas hobaina ni hasu re mena kina, hasu kakin bugi tana. Sorkar pate onurodh hoba ka, ondo Indira Awas wa nama lagid te asa mena, to Indira Awas wa chuila hijua, ena do sorkar ge adana. Rapud kete ne din soko mita reko thako tada. Lelepe. Thekna kada ko daru kote. Lelepe ape ge nije. Nelepe. Wa rapud te dahi baina ni. Da bahut kanto handi tana. Lelepe rapud kete chilka khosowa kana. Abu ladkar tain sepet hapunu ko, mamu hatom ko, kaka kaki ko, bugi lekate owa ko huding nel noe pe tayom pa ayar pa, padaa kano redo en owa kore alpe gitiya, mane ten gojo ape, nelepe. Goirigu owa ren ladka ho ko ale na ponoso mien isin akana, na ponoso bhuja le jomeya. Ondo dai hobaina ni, 6 mas khon hobaina ni, ae rugo re meneya, chikan hasu hasu tana, bonga bonga tegi laga chabaena, onre kakin bese tana. To marang marang noriya ge torang kakin posa tana, ena mente kakin bugi tana. Bohutu hinsin re mena kua, hane din sopotro ko odong akada ko, hane lelepe. Abu ladkar tain tan sepet ko, abu kaka kaki, mamu hatom ko, abu bugi lekate owa ko nel noe pe ayub pan giti dipelang, kanto ko padaa kano redo uchu giti epe nel kete, none pe ten gojoa. Ten go en redo sorkar pate kheti purono kape nameya. Ne'e na añoge ponso bujin jomeya. Ponso bede sibil tana nen ponso. Niyate huchu Tentulimunda jai seter tana. Ondo anya solu ni nende ae huchu bichara mistri paiti paiti te bichara laga chabayena ni. Aya dai ke asul asul te pura roga chabayena ni. Enreho ka bugi tana. Puria, khaibu na?